Khowai Kamalpur road ni Bachaibari o bwchalaijak hai se. Omo National Highway. O National Highway no bondo khlaina bagwi chini twrwk twrwk warriors rok already phai sokphaibaikha hai se. Chwng bwchalai tongo oro chini Khowai zonal ni chairman, vice chairman, chini mohila songothon ni vice president bo tongo oro, block ni president jwk tongo, ebong minimum oro 1-1.5 hajar borok jomai tongnai, twrwk twrwk chini borok phaina chengkha hai se. Tabuk 7ta bajio hai se. Agami 1 ghonta ni bisingo no oro hajar 1.5 hajar borokni jomai tongnai. Chini tinini dabi wngkha ektano Greater Tipraland Tripura o chalu ma khe. Greater Tipraland gothon ma khainai mo dabi kendriyo sorkar ni thani chwng khlaibai. Narendra Modi ebong deshni swarashtra montri Amit Shah ni thani tinini mo bond ni bisingtwi message sogwi tong je Tripura o Tiprasa rok Greater Tipraland dabi nangjago ebong Greater Tipraland sano. Khoisa jaga kasujak wng hai khe? Tini prai 36ta jaga o picketing wngwi tongo hai se. Ebong Asarambari simi se chwng prai satta jaga o oborod khlai tongo.